Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗ-23-мӗшӗсенче Шупашкарта кӑҫал 8-мӗш хут Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртмелле. Ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланакансем ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл куракана хӑйӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтермелле. Мосфильм киноконцерн генеральнӑй директорӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Карим Шахназаров кӑҫалхи кинофестиваль президенчӗ. Куракансем яланхи пекех ҫӗнӗ кинофильмсене тӳлевсӗр курма пултараҫҫӗ. Билетсене хулари хуть те хӑш кинотеатр кассинче илме май пур. Кинофестивале хутшӑнакансен йышӗ кашнинчех ӳссе пырать. Жюрие ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмасть. Пурӗ 11 ӗҫ кӑтартма палӑртнӑ. Раҫҫейрен ҫичӗ кинофильм, Финляндирен, Аслӑ Британирен, Казахстанран, Хорватирен, Сербирен, Черногорирен ӗҫсем тӑратнӑ. Пӗлтӗрхи пекех вак халӑхсен фильмӗсен конкурсне ирттерме палӑртнӑ. Пушкӑрт, Тутарстан, Буряти, Якути, Алтай, Чӑваш Ен кинофильмӗсем, вӗсен шучӗ хальлӗхе 13.